Амыраны кусджытӕ сӕ балц адарддӕр кодтой. Ацы хатт сын сӕ дуӕрттӕ бакодтой Беслӕны ӕмӕ Елхоты культурӕйы галуантӕ. Кировы ӕмӕ Рахизфарсы районты сывӕллӕттӕ ацы бонмӕ рагӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты. Сӕхи йӕм зӕрдиагӕй цӕттӕ кодтой, фӕсуроктӕ-иу баззадысты, афтӕмӕй. Архайджытӕн-иу фӕлладӕй сӕ бон бирӕ хъуыддӕгтыл аххӕссын нӕ уыд. Фӕлӕ-иу семӕ куыстой сӕ ахуыргӕнджытӕ. Уыдон-иу рӕдыдтытӕ уайтагъд ацахстой ӕмӕ-иу ӕппӕт тыхтӕ дӕр сарӕзтой аиппытӕ аиуварс кӕнынмӕ. Амраны рухсы фестиваль тынг хорз пайда хӕссы адӕмӕн, уӕлдайдӕр нӕ кӕстӕр фӕсивӕдӕн, уымӕн ӕмӕ фыццаджыдӕр сӕ ахуыр кӕнынц сӕ мадӕлон ӕвзагыл рӕсугъд дзурын. Уымӕ гӕсгӕ, зӕгъӕм, ахуыргӕнджытӕ архайынц, цӕмӕй кӕстӕртӕ, уӕлдайдӕр ӕрмӕст хъӕуты нӕ, фӕлӕ горӕтты дӕр, цӕмӕй дзурой ирон адӕймаг, ирон сывӕллон дзура йӕ мадӕлон ӕвзагыл. Мӕ сӕйрагдӕр ацы фестиваль дӕр конд, ӕвӕццӕгӕн, ӕвӕццӕгӕн нӕ, фӕлӕ уый тыххӕй уыдзӕн. Къорды разамонджыты фылдӕр хаймӕ театралон ахуырад нӕ вӕййы. Сӕ фылдӕр фӕкусынц ахуыргӕнджытӕй, сценӕ ӕмӕ театр сӕ зӕрдӕмӕ кӕмӕн цӕуынц, ахӕмтӕ. Ӕз мӕхӕдӕг педагогон институт куы ахуыр кодтон, уӕд мын уыди ахуыргӕнӕг Саламты Лидӕ мӕ куратор. Ӕмӕ-иу мӕнӕ параты дӕр, зӕгъ, уӕддӕр-иу мын афтӕ худын-иу сӕ кодтон, алыхуызон хъӕлдзӕг хабӕрттӕ-иу сын дзырдтон, ӕмӕ-иу мын афтӕ зӕгъы, Зӕлинӕ, ахӕм цы кусыс, дӕуӕн дӕ бынат у сценӕйыл, ды артист дӕ. Ӕмӕ йӕм уӕды рӕстӕг нӕ байхъуыстон. Архайджытӕ сӕ разамонджытимӕ бирӕ зындзинӕдтыл сӕмбӕлдысты. Костюмтӕ, музыкалон инструменттӕ, декорацитӕ ӕппӕт дӕр сӕхӕдӕг амал кодтой. Уӕдӕ цы ӕвдисдзысты, уыцы номер равзарын та сӕйрагдӕр хъуыддаг уыди. Сывӕллӕтты архайын тынг кӕй фӕнды, уый нын разӕнгард кодта ӕмӕ сӕ сӕрты хызтыстӕм ӕмӕ куыстам, нӕхи фӕлвӕрдтам, цӕттӕ кодтам. Зындзинад цы уыди, цӕй сӕртӕ хызтыстӕм. Раст куы зӕгъон, уӕд ӕртӕккӕ стӕм клубы, ахуыр дӕр уым кӕнӕм, кусгӕ дӕр уым кӕнӕм ӕмӕ нын рӕстӕг ӕппындӕр нӕй дыууӕ сменӕйы кусын. Ӕмӕ зын уыди сывӕллӕтты иумӕ ӕрӕмбырд кӕнын. Уыди афтӕ, ӕмӕ фӕрынчын и, къуыри нӕ уыди. Сценӕмӕ рацӕуыны агъоммӕ иууылдӕр бамбӕхстысты дзаумӕттӕ ивын агъуыстыты. Ӕхгӕд дуары зыкъуырӕй мидӕмӕ бакӕс, уӕд дзы цымӕ цы фендзынӕ? Бруты хъӕуы культурӕйы галуаны театралон къорд бацӕттӕ кодта равдыст «Диссӕгты быдыр». Сӕ разамонӕг Бураты Альбинӕ йӕ йӕхӕдӕг ныффыста. Бирӕ хъуыдытӕ йӕм вӕййы, фӕлӕ сӕ цӕмӕй сӕххӕст кӕна, уый тыххӕй йӕ агурын бахъӕуы артистты ӕмӕ ӕхцайы фӕрӕзтӕ. Сывӕллӕтты зӕрдӕмӕ цӕуы гайддӕр ма цӕуы, мӕ куы райдайӕм репетицитӕ кӕнын, сын куы зӕгъын, мӕнӕ мӕ хай фӕнды скӕнын, хай мӕ фӕнды скӕнын, уӕд Альбинӕ дӕхӕдӕг ӕрхъуыды кодтай, дӕхӕдӕг О, мӕ сӕ зӕрдӕмӕ фӕцӕуы. Аныхас кӕнӕм, цӕуы дӕ зӕрдӕмӕ, цӕуы уӕ зӕрдӕмӕ, дӕ роль цӕуы дӕ зӕрдӕмӕ, дӕ образ цӕуы дӕ зӕрдӕмӕ. О, стӕй уӕд репетицитӕ кӕнын райдайӕм, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, реквизит ӕрӕмбырд кӕнӕм, нӕ бон куыд у нӕхи амӕлттӕй. На буду шафт, Валера. На буду ржавый, Тёпа. Валера ныхас ды мӕнӕй бауыдзӕн. Ацы номеры нын Альбинӕ фенын кодта, ӕрвылбоны царды адӕм сӕхи цы хуызы равдисынц, уый. Ӕрмӕст уыцы миниуджытӕ фӕирддӕр кодта, цӕмӕй сӕм сӕ аиппытӕ хуыздӕр разыной, уый тыххӕй. Фӕлӕ сыл ӕргомӕй нӕ худы. Уый уарзта адӕмы ӕмӕ йӕ къабӕзты, йӕ сыхӕгты, йӕ лымӕнтӕм фӕсидын кодта. Черчесты Ӕхсар архайдта номинаци «Аив дзырд-ы». Кӕд нырма чысыл у, уӕддӕр йе ргом здахы ирон адӕмы цардмӕ, ӕгъдау ӕмӕ культурӕмӕ. Уыцы хъуыды бавӕрдта йӕ сценӕйы. Хистӕр куы рбацӕуа, йӕ гыццыл бандоныл бады, стыр та лӕууы. Уый Раст нӕу, хъуамӕ хистӕрӕн сыстай, бынат дын радтай. Уый у ӕгъдау. Мӕнӕ лӕппу куы нӕ сыста, йеуӕд уый та нӕу ӕгъдау. Афтӕ нӕ, мӕнӕ дӕхӕдӕг ацу, хистӕр та ма уадз раздӕр. Ӕхсар йӕхи цӕттӕ кодта йӕ разамонӕг Гӕгкуты Зӕлинӕимӕ. Хъомылгӕнӕг цавӕр зындзинӕдтимӕ фембӕлдис, уыдон ын раргом кодта. Къуылымпытӕ ма сын дзы цы вӕййы, зӕгъӕм, цыдӕр ныхӕстӕ уӕлдайдӕр сӕ бон дзурын се ппӕтӕн нӕ вӕййы, уымӕ гӕсгӕ, зӕгъӕм, ныййарӕг мад сӕм, ныййарӕг хӕдзары куы дзура иронау, уӕд хуыздӕр арӕхсынц, фӕлӕ ис ахӕм кӕстӕртӕ, се ппӕт нӕ арӕхсынц иронау дзурын дӕр, фӕлӕ уӕддӕр мах дӕр, хӕдзары дӕр архайӕм ууыл. Ацы бон бирӕ архайджытӕ уыди номинаци аив дзырды. Сывӕллӕттӕ сӕхӕдӕг равзӕрстой. Гогысаты Дианӕ бацӕттӕ кодта Гаглойты Владимиры радзырд. Мӕхи дзӕбӕх бацӕттӕ кодтон. Ну, репетицитӕм-иу куы цыдтӕн, уӕд-иу ну, алхатыр-иу нӕ рауади дзӕбӕх арепетировать кӕнын, фӕлӕ алы бон кодтам репетици нӕ ахуыргӕнӕгимӕ ӕмӕ мӕмӕ гӕсгӕ хорз бацӕттӕ кодтон мӕхи ӕмӕ дзӕбӕх радзурдзынӕн. Ставддурты минӕвӕрттӕ ма бацӕттӕ кодтой равдыст Сӕтти ӕмӕ Бӕтти сӕхи куыд фӕцӕйсӕфтой, уый тыххӕй. Артисттӕ иу уысм дӕр дызӕрдыг нӕ кодтой, хорз кӕй ахъаздзысты, ууыл. Дӕхи куыд ӕмбӕлы, афтӕ куы бацӕттӕ кӕнай, уӕд сценӕйы дӕр нӕ фӕкъуылымпы уыдзынӕ, фидарӕй загътой фӕсивӕд. Усы мӕлӕт ацӕудзысты рынчындонмӕ се мбал ласынмӕ. Мӕ сӕ ӕз фӕнӕудзынӕн. Фӕдзурдзӕни мӕ ӕз уисойӕ ӕрдзӕбӕх ӕрцӕудзынӕн. Хӕфс йӕ ныхӕстӕ нӕ зыдта, зын та мыстӕн уыдис. Афтӕ Даскъофы астӕуккаг скъолайы театралон къорд Теремокка архайджытӕ бамбӕрстой, ӕмбалӕй цас аразгӕ у, уый. Джиголаты Вика йӕхи ныхӕстӕ тагъд бахъуыды кодта. Начало-иу куы рацыдтӕн, уӕд-иу зындӕр мын уыдис, куы дзырдтон, уӕд-иу дзырдтон рацу мидӕмӕ ма-иу мын уыдис ӕртӕ, уым уыдис ӕртӕ ныхасы ма мын уыдис тыххӕй цы сӕ дзурын. Ма цавӕр ныхӕстӕ уыдысты уыдон? Хӕларӕй, хъӕлдзӕгӕй мӕ фӕрнджынӕй. Лазарты Зӕлинӕ фыццаг хатт архайы фестивалы ӕмӕ йӕм тынг цымыдисӕй бацӕттӕ кодта сывӕллӕтты. Йӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ цы равдыст бацӕттӕ кодтой, уый тынг пайда уыдзӕн ӕрыгон фӕлтӕрӕн, уымӕн ӕмӕ йӕ мидис арф у. Кӕстӕртимӕ ӕнцондӕр кусӕн у. Ома сӕ зӕрдӕмӕ уыд сын ӕввахсдӕр у сценӕ дӕр, уӕдӕ сӕм цымыдисаг кӕсы, уымӕй уӕлдайдӕр та ма фӕндзӕм, ӕхсӕзӕм кълӕсты. Ӕмӕ куы райдыдтам кусын, уӕд ӕнхъӕн къласӕй дӕр сӕ фӕндыди, цӕмӕй архайой, фӕлӕ нын уымӕн гӕнӕн нӕ уыди, фадат нӕ уыди. Мӕлдзыгаты Раминӕ йӕ сурӕт арф йӕ зӕрдӕмӕ айста. Иуӕй адӕмы худын кӕны, иннӕмӕй та сын ӕвдисы, хингӕнджытӕ ӕмӕ дӕснытӕ адӕмӕн сӕ цард нӕ сараздзысты ӕмӕ сыл ӕууӕндӕн нӕй. Ролы мидӕг мын ис хо, ӕмӕ стӕм ходыгъдтӕ, ӕмӕ нӕ чындзӕн нӕ уыдис сывӕллон цалдӕр азы, мӕнӕн та ӕмӕ мӕ хойӕн та нӕ уыдис нӕ рацыдыстӕм чындзы. Хуымӕллӕджы минӕвӕрттӕ сӕхи бирӕ фӕцӕттӕ кодтой. Зӕринӕ бакуыста алы сывӕллонимӕ дӕр хибарӕй. Равдыста сын, хъӕлӕсӕй кусын куыд хъӕуы, стӕй мимикӕйы хъазын куыд хъӕуы, уый. Ис ма мын дзы уӕдӕ ахӕм аипдзинад дӕр, ӕмӕ мын дзы ис чызджы ролы мын дзы хъазы лӕппу. Куы не загътон, мӕн ма райсут, мӕн ма райсут, зӕгъгӕ, ӕз дӕр ахъаздзынӕн чызгы ролы дӕр. Герой дӕр, ӕвӕццӕгӕн, хол дзурӕг у ӕмӕ сӕ бон у сценӕйыл архайын. Ацы аз ӕрмӕст Рахизфарсы районӕй архайы 200 сывӕллоны. Азӕй-азмӕ архайджытӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнынц, ӕмӕ уымӕй тынг райынц театр Амыраны кусджыты зӕрдӕтӕ. Ӕвдисы, сӕ куыст дзӕгъӕлы кӕй нӕу, ӕмӕ аивадмӕ хӕстӕгӕй-хӕстӕгдӕр кӕй кӕнынц, уый. Афтӕ нӕ вӕййы, ӕмӕ мӕнӕ азӕй-азмӕ хуыздӕрӕй-хуыздӕр цыдӕр номинацитӕ лӕмӕгъдӕр вӕййынц, цыдӕр номинацитӕ тыхджындӕр вӕййынц, фӕлӕ ӕмткӕй куы райсӕм, уӕд архайджытӕ бӕлвырддӕр кусынц, цы ӕрмӕг райсынц, ууыл. Уыйадыл уӕ базонгӕ кодтам Кировы ӕмӕ Рахизфарсы районты архайджытимӕ. Хуыздӕртӕ бӕрӕггонд сты ӕмӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц кӕронбӕттӕн ерысмӕ. Амыраны рухстайы балц адарддӕр кодта Дигорамӕ ӕмӕ уӕ тагъд базонгӕ кӕндзыстӕм йӕ архайджытимӕ.